Esimi ya ira tebana sorry. Mteja wa nambari huyo hapatikani kwa sasa. Naliora manyawa muraba obia. Se konya bako barekera taigura. Nalio ya mago siborege tamba oa kense. Elina ebintu biribyo mugaka oba tata atebe tega ngo pingore go senkore ntore akaro mugaka are moyo ona go sabe bintu ebyo nando mongina etaito titi nayo bwate mugaka tare go kutago tebiese ndango tobugo erieroni ya tata etaito titi mongina nkore ntore go sen omanyete abana bari bebisiba mwatigara yasaye bubuyo bonga bakonye ekero mukure ndo mongena mo baise kumurena neji condition ngangonye gendo gitigitare ngazi gitinga munanje nare jago kora kende mumurinde buna nayigo mwarinda tato mino aserie tare Yesu emechiende ga baibuli bakorendwa asenge yijibeza jiri oruaretete igo ngangonye jibeza jiri gitare kobo borendi mbwa korete ngaki. Get to the point. Take a step forward. Yasawe itumu ya kuana mana intu ebunura rira bibia store na kugo sabasi Yesu oyoro motorio ito ekiagara abantu barosire ngori baigwana ine nebuku mtabalioka maliko agoteba remia abantu bane remia abantu bane nabo Yasawe itatebire haleluya nakia kwa rero tuachira toremie family ya Gideon elinde tubaene keringo bogimamboro boetane tiembera aserie talia Yesu namba ibere Biblia wateba mwanya bantu ko iburo no mokungu amatuka kiare ke elinde tuteba tukererie tumanyo ubwenge bw'ubugima bwaito elinde chinkoro cheito chibano bongaini lakini rero iga na bworokera ligugwete ase chimbuche edae noere ego koriniu ya korisaiko nande gwacha kabuya osabona talibo ego myake iroro kigunga kana kuyarigania boronora ke tocha kugusabira ngomanene beko moyo ya sagaya intunto kugusabira ego na ya sata kuguma sabayo oyo kobeko moyo ya sagaya naye chinga kyore moyo aseretari ya Yesu narare yirochi elikire buno mugaka akorire gocha narora bamurikirete buya kero monto Masomi 9 verse 5 Ecclesiastes no morandia 9 verse 5 ocho anyanyore morandi umatere merangani bosio au 9 verse 5 abare moyo mbamanyete ngamba kwe kurenda abakure tibamanyete gento kende nane mbasemera tikonyore ngeria oise gosoma basi sigisi otebano nyanko gecha bageche tonde bono story itakore tingaki igogoko bamoyo manyango manene nakoganetie egekogera bwango mono nkuira nari igura samare iwa 141 verse 7 Psalms ande kuanganya abana kwa bali bagaterira ibale basome 141 verse 7 Psalms matembu yango nare gukura ugaito nigasi areira somo gobwembera Bune bisamunye byechinko wose buna magena bigosiare wa aseriro abaiguru ngayani buno chengete buyeiga buno tererete buyeiga buno chure buyana ari nyasago konyira koretiru bwaro abantu bakamanyire ngatogo twara rero n'ubwate manyanga maugaro ngayesi areire
asome gwabuye mbera buna bogo kiritu kelimo naye ngo soora sembera bwana naye otarara naende inyuraiga kaboko na gokiboko ira buna bogo kimambia bwaira bwakya bwaira manyanga goko na gosuka gochiange ni mbera taliyo gochigokorera Biblia gatebanga Lorenza ngochere ekera abantu barase chimbera baraigwige tureri abantu basoke kuruo abama basoasugo mabwakare na kare na abande basoasugo sira wakare na kare erindo teba moino okomanuka rorani intene negesieri gotura oyora igweriogi erinda igore niso asare aragera monanche nanche ndagera monera haleluya erinde kagokora gotebaya oteba Nichiche wango ndeta na monanche engeria yane ninge kero yomo buno gokora kwa ewa korete ngaki ewa ekarona ligeri yuro chieye monana tokonye igonarora Gideoni amanyete ngabwango monota akora so iko bwense amateri naro kurateranga leo no mogoko togotera mo Korende bwangoiga ngotiga na tole buya sokorara ekero Gideoni achiete wepima akanyoranga asoka na senyomba manene lakini mboli umusagerekanoga nyomba yo manene ntogenda rindi ngaitura agende gutuno tura kure gucha yani mbagende lakini Gideoni akagenda si nyomba yo manene bwana onyo umuntu naro otarenge kurirwa onyo umuntu naro otari kugerombo Gideoni 22 verse 10 Jeremiah 22 verse 10 Jeremiah 22 verse 10 Jeremiah. Etigatebe. Timo baisa kolero monto kure. Ta kolero monto kure. Ose como bo keria magombo. Ose como bo keria magombo. Kolende momolere mono oyo chire ale. Abeli kirego. Kolende momolere mono oyo chirale. Kolende momolere mono oyo chirale. Oyo chirale nchiraki. Otamo manyeti Nyasaye. Era tigari rumono egekogera konu ya mweri rebua ande taliago toka atatigara atoke chiano. Wakora. Ekiagero yota koirana naende. Yebano. Kororense ya ye asa iboleretwe. Wako ba moyo naye. Kuri ngaine inchebone keronda akwe iga abantu bandire buna Jeremia goteba gosa abantu ne celebration bara kore ekia igoro kiringa eregara tero gotera kwa Musa ne mano ya gentoki usiba akarona omi agokwerwa nelimereki natigerwa bakungu baba Moab bale ngina senare to jitwa saleka aba Iseke banywa muwo aya mano mo Catholic ondo no mo PhD ondo no mo SDA eleko garo yo banjana nere mbate abaninga njoma eteseito otogotimuka goichia bate abaninga kara njwa yanto cha korora waro mo waro mo SDA ogotebi omo Iseke nga nchebwana biasa byaba Catholic mbikore tingaki Obede singa njota nyako sa momo kanona omi. Ekerona na miya botiru abayisikaba naba Moabu barenge. Lakini goetera ase Naomi no aigesa kukia Yesu keruete asereta ya Yesu. Omoiseke kago jamu omo biye chumani. Ore basi kana kwa renge kanisa ereri kanisa gete. Osono terona. Renge kerebi gojoy. Nagana aro musiriki okagande kanise yi togenda totebia se bibire mogore birebi naende mo kiri tukerio musi America kanise yi asere ayo ira nego chibuo kerio ne tio moise ko yaro
arore gwetire bikoru biao ya mayo tena gesieri nganje bwana na kanire aye naye kabura nao oya watebanga baiseka balonye baraba Moabu injetiga bamenye egekogera gwetira asare namanyete kinya sara mutumia akore asereta ya Yesu bono nao mina bono chekire chingaki bakoru Moabu bakoirana gocha omanyete ni njara yabatamia bagenda banyore ndagera kabaiko baumera na makweli athero anyana yagwatige kanisa abantu baromba ligukoira buya ase kwagenda banurende so tigete kanisa so urende matingo jikanisa eyo urotari gochio urende egogera na omiga nganyo tamenjara omera gentogi Yesu sana isato ebungo bitatu ewate abanga wogo tamachinjo huko omera gentogi yabona wagatama naye ndo umera bano bakure baiseke batigaire bosa bano bamano ire koirana nane no ninko baikyari njiro kona abana bane mutare gwanja muirane go chiseino ende elio munywamwe oli alio nanye yare ko banko nyora nane ngabana imwanje mubaganye bakine ando maete barabukia magombo bararera akiri yoli boji garangara lebeya chigwake sabu ajara nane chiyomo wirotebire weya akiri rutu aroji kolire ya tanga mongena tarate ababuya kende egento keronge lingo mongena togende abantu bao baba barabi yani asora akwe na njengorengaki ora diana bolia bakumurano embali batayigichie kanisa no embali baguchie kanisa esirimbiera abuge kenyoreke abakungu banywa miromo chioyo banywa mire kenyoreke kero mokungu irane sobo balenga baratebe ngatingo tigamako byara iyo monda daga ngoye tinga kinchie nyasa torokeire indiri abagira barawale kenyoreke karati kese muharwa erabe sirimbi nko bugayare ngana si aikeye bakungu banywa matugo chabuo keo mokungu agende erindo tigare bakaba muramba lenga bare batanga mamere tingo motiga ekiagara abandi imbaro go chigotiunienga omontore ali tukoligima bona ise ko igoma yatanga asirwe iyago tebanga nguru koranga ki na imeye dini ogoregagi ande batera nganaria onarietaya ntoko nyarago sira mechandone bakirase tito konyara kwangwa Mochirasieno koiroka Yochakwa Kira Pakeiyao Maraiga Omoteri Nogotera Mbabu atibu amati ogotera no gotera kogoterwa wamatembo kana dingi akini eri no tule ya ngana tokoreki no tora soro gendo bagandara wataye gora soro gendo ko genda ruguru tori ko genda igoro ekiagera igoro ya bantu bachandaine tekore dingi to chandaine matana na penina na bo penina chandita na kurwarika bakarari kake kanisa Orangira otoasi umetinga nanya sae naroche omaetera na matuko ya maelio omaete baro no bani bogo ikerana o bani go bogo ikerana nayo ko bogo ikerani bono moise koyo ko kurut agate banga sogo kwera na njero go barabaki abakungu berenyo miromo chioyo nyasa bakonye kamoko bane bisiba goetera asemore bisiba nyore yenda kobeka monwa aserieta ya Yesu
ebisiba tabaise kobe egento kiogo ichanerwa. 71 verse 7 Psalms. 71 verse 7 Psalms. Tautingo kwana lelingana. Inche nabeire bunegento kyogo ichanerwa. Inche nabeire bunegento kyogo ichanerwa asa abantu abange. Aravu Kolendaye naye obotameru bwana obokongu. Igo abayibuli mbare buna tokaraze tabare ebintu byogo ichanerwa. Yari omodako mulwaki nakyo mogaka abokire. Ayonyo gotakete komanya muno mogaka abokire pyo pogisi arali. Wo mogaka. Omongina bono kiabeto chiete nyagitari na kiarage enderete. Tomboli omongina nkwara buna tuwa chandana. Na yani ometekero gukwana igura agere toitana naye. Lakini naende gachiri kanisa nimevipiga vita. Mwendo. Sasa unashangaa huyu amepiga vita gani? Sababu ana amani na wenzake. Wana Nyasaye tokonye. Abayibuli mbabe bintu byogo ichanerwa. Omongene bisiba tabaise kobe egento kyogo ichanerwa. Korendo omongene bisiba besucha. Erinde nonya nabajukuru baye bamwanje naende gochigoetani muna konye batamwanje ti. Erinde nonya nkende gekorewo mwabo bateranga toeto irere baba asereta lya Yesu. Ebisibo minto ngaete oyo bagocha gosabanga toeto irere baba ngaete mbabo oli watanga ikaransa kubonomba bange. Kayo kora irwawu yakabano korangeli. Oyimba ando maete mbai kuirera babo siegete rumu buire babo oli ngorete rumu nero mocho korako genda borebe anyora moito toyo o iratari bakamiri saa 3 igoro otebanga uwapa mukutasali ari mwababa moito tokore tingaki ora bungo na botarane ke bungo obunesa iga ngaiga akibara etere barore ke omona aro nyotango ena bayabare nani nkorane liguturinga tubanje ngarakirinje bona muna abagwa ne banje tegusarasalie bintu ochikulikie bintu bigosaligwa tabuga ati sanduki ya yanga bakogenda bachi goturubani cyanga no musungo chikoretengaki borega otingire chingari ebasi bora chingari naye anje abajokoro ekyagera abajokoro ne gutwa erinde kende getonyobeke munwe kerotarara aserieta lya Yesu. Omoiri narotere nawo kwana iguru ye buroti. Omaete na janga nyoraiga. Buroti yanya koborigwa ekara abantu bare buya. Ekara omojando ochire na liye buroti abangagi. Abantu bari musangekano bakora kobori chiburoti chiababoraka chiburoti chiechintakana ayekana kobori naande kana gosukia naande munoko na gosukia inyoranga asetura abeke manoko na kogaregia ekiagara kwa mano ile gokwa 22 verse 22 to 24 Exodus. Verse 22 to 24 Exodus. Tochanda omubakonde bwensi goso omwana entakana oyo abayiboli baye bakure oise ko bachandabu nabarabo okubalera asende ninywegerero kyabo enda mwamu yane nayoke na inche mbaite no moro abakungu baino nababa baboraka n'abana baino babechintakana batali n'abaise Bibilia batabanga titongaineka Nyasaye tali okora rwecheche ekyogosimeka na kyogogaranga ki ande iwa bali bakona gochanda chintakana aseme amaroti yabo omuntu akore mu buroti bw'ichintakana chiko nakorera gochya eroko nakorema gochya 23 verse 10 and 11 Proverbs ile ndo y'ichintakana
ana wote abuya wanga na barira inki bono mariga naro nari kindi tobaisa gutumana orobebe orokoro gose totumana osoe ase emegondo kiagera omobori obo nigare n'echinguru ere nachirwanere akurwaniaye wona aye nyasaye gokurwania aye rwani chintakana lakini nyasaye gokurwania ekyare wekachirwanere ana badewe onyo muntu goitera mariga igoro yawo ngana yakurira nga kwa mogoseire amariga ari ayatari goitekera chianga harero amariga ari nyasako yagachasege tono kiaye ekero chire ikichinga kyako yaitera utashuhudia harusi bila pastor. If you want to confirm 56 verse 8 Psalms mbure yeta wanja ne tumbuka teba omonene aya no manyete okonganya kwane nigo sangerere tia marigane abeka asege tono kiao ine ayonsi tarikiria sebuku yao igonyo mumura kuko na gukorera ngankwa mugamba ngankwa mongacha ngankwa akora guzinaki mariga ari tari gusira busa amariga ari nyaganye abarongora arande kero monta kwereiru monta janga baba na kumeti ande kwanza kanyemba chanda ine nande gochinjendo chenga bono ya baraisi aba tachieti na 10 nanda mangana aria aikeroria kogamba ani nyasaye bunare moyo eroyo yokwa erinde kyabanga tokenda ngotororera buna kumeti muntu gochigocha okongaina ngora ona ki baba bakogambire gothenje mbangamba inje batebete ngati nkumeti ngaki ayaba korenta ira mangana ayo wakaga nonde kumbe na ari gwakwanete na arakorire ara korenta iri egero umanyenga muna riri kwa monyete una bibilia batebanga mangana ari akarirongo na ari antumuga soigoro oruote nga baba amangana yana makongware ka kirindo yogosekera tikana goseka bagosekera ira bono aba njoma temba seketeiga njemba seketeiga ayenga kieri egere na ayo umanyenga obe orokorore irongo igorogosokera ari omo nondera rokwana ganga ki onyomo gakuore moyo muanje onyomo gakuore moyo musike osema natali bateba abatena aja konyora iga omotorange ne nyombo utarayiri gwoku ne nyomba tukomanya obutambe bwaye kero yiri gwa kire konengi manse ayada ngakinki bono kiandi najikonyoyeri ntare gotige bundi ichenyo pimero lebune konyoyeri bora nenga inkurusi simiti no mochanga na bengo monto mosacho yare moyo taro chifaida na bo mongira manana buge miyaka oko wako nyakatanga yani umuga koyere nkibono kiabete mama ngalirogo oyo kanganere na abanti moke lakini nabuga nko nyoriga omuga koyo esababu nero akogaranya samu tikitare moyo umatane gentabange na bigo chigiato chanda abamuraba okabare batatu baneiga yokorango muga kabona arobu no musigo arobu saigo eko araba murambaro anda bamurango na okubuli wale nga mama bugakire mama ngakikuaboka omuga koiri tuko esimi ya ira teba na sorry mteja wa nambari huyo hapatikani kwa sasa naliora manyawa muraba obuya se konyaba ko barekera taigora nalio yamago siborege tamba o akense erina ebintu biribyo mugaka omate tata atebete igana ngo pingore go senkorentore akaro mugaka are moyo ona go sabe bintu ebyo nando mongina etaito titi nayo bwate mugaka tare go kutago tebiese ndango tobugo erieroni ya tata etaito titi omongina nkorentore go sen omongina go chiko igwo kirire omanyange sababu ya kare tengagi akaro mugaka are moyo omo muroyo nyako sabeta ito aditi iho mugaka no bwengenjo go sitari ongenjo
ande ge tugene ge kora ngoki gakia bati connect anda baburi onya no nyambo no se inokare okaganyete bori obori gwerieta obori ngaki baba ngati okoroku oroche kanga no gwenerete ka December ndabe kenagi ngaki Yesu guku bano ya bereire yange esani ye ko ge ko era amanye ko ke yende bigori byao ora tegero ataro gukore igo mogako yo korusere tio boso kuno moware omogako yo mwanje munare nane yesa nabwati sababu egereta mubigiti moyo naye awanje bunokore tengagi amata bakakana bara buna bakora bakana bara bu yani ngochiro oligeria rana ki akinki bono kiabet inkiek inkibono inkinyasa atigerete muno yakagota atare kumuitariria ro mwana abagambaro maite bamenya toteri erata na kurageraka ngagocha kurageranka erata bugate besa ta kugura gintu gusinyanya leta chicha kurikwa yugo tango mongina nakaringa nakamanyita mangana ayu ekarura akwe ni masomera Jeremia kianda masomera ngabono tiga bari babaite kubukia magomba bayiriri elinde beumie elinde ngamariga iteke mongino itago itera iriga no kuma o konyoro itera iriga igo nyoire ngino kuete to gara yako iriga yon nando korra ise ke bamino ore rasingiriri abaso abo bagochigoja ore rero babona mugabwate kende gakingi mokora igana inu imo gote mumanye toboge matu amenyire bono ne abageni more akaro monta bori ngaro mogeni yare nande nagende bekorera abaka goikorosia marigo manye gocha korerwa anya tori korosi mariga ropi abantu bagotegerera iga okagano omwana omokei gokwa andi no mogaka buge myaka emenge goikaro morandi sana mibungo bitatu goikaro osia mariga erinde sere yao gekoera erieta tari bakwe ase erieta ria Yesu amora bari mugatigara sibia mama mino mwensi onde tabaise ko mwekoreri ngoma yete ninje yaya naro mongino onde sikimu ogoikachita kote abanganje bono ntete kwenda buoyonde nando goikomenya menyo batebi nande ntete kwenda buoyonde na barabu baigwete buya egekogera nero bakorete bari ekibari lakini abande okonyaranga na bayabaigo ngate inje bono natigaira nakinda akore nyora mariyo mogaka noko beko mongina mogongo nenya gotara nero none kinyoke manyanga inje mobugate erinda marika erire kwa igoko bonga igo ninje buye kama amanyo orete omanyete abana bari bebisiba mwatigara yasaye bubuyo bonga abakonye ekero mukurendo mongina mo baise kumurena neji condition ngangonye gendo gitigitare ngazi gitinga munanje nare jagokora kende mumurinde buna nayigo mwarinda tato mino aserieta ria Yesu emechiende ga baibuli bakorendwa asenge yijibeza jiri oruaretete igo ngangonye jibeza jiri gitare kobo borendi mbwa korete ngaki abande jibeza jire jitokori njanya konyora banyene abako ganda kwareta gwakorera ibintu byao nande tokumeti 28 verse 24 Proverbs ombali bakori jibeza jya baibuli bakori ibintu mongina atigire bari ibintu mogaka atigire ngoma nyetenje noyo ngane ibintu ne byao bono mali na kurana nande tokumeti 28 verse 24 Proverbs Egatebo monto okouraise gosingina enibo yabo omonto okouraise gosingina enibo yabo erioteba ebitibiri ebibe oyo nigare omugisange bwogosiria bwoyo gosiria yes oyigaro omugisange bwoyo gosiria athenge bimbiri bibe gaki wano tichibese ne chia mama ano mayete inche nkomoriera onya kwa moriereire rare bintu biriata bwati moretere takori chibesa kwagenda kujibuona chirecho kwamanya kugenda kujigotegerera kuruo igunganga kichikamati chia ochirende to mongina maitari na yusaregete ande oike sabato negeta
nekiriri togokenderera nomorai asorogendo lakini naye nusaregete egekogera ekiogokora ni ekiogotera imbiri gokora ngaki mbiri koumerana basamari n'abayahudi gusanga nkuiyo nandi tukumeti bona nyasaye tokonye andi botambe ngotebaiga onya gwanjire kurenda abaibori igore geita kero omonto achicho arete turungi yaye oyo ndarete rikairo ayorosie chaye kiagera nkwenyarore aya nando gona no mugati nje nkorete turungi kianero nkunyara nje nkorete rikairo kiana rinkunyara erindo omoibori gako na konywa omoibori gako nyako otebanga abana bane museseniwe abana bane morendwe na inwe mogote buna nagotire aserieta ria Yesu lakini abanda bakora nyenya gitari neroro onye inka neroro onye nkende neroro arara koinyurire eroiga ayakarabo kiri gintu kiagera naye lakini ritu kuri omwando tokori rumwando yakorangerio lyotokageretia nyakoboro na bochere boro nacheti kemuma boro nacheti rusubera boro akona oria ore biranga riyaye erindo oija amobera kemumane ndoje waikire aruakire ngabano iro mwando omate igoro morangu tokorendesi yatokorendesi ya twensiri bagokuoreka 20 verse 21 Proverbs Loro chandikira igora yenye ne sabuni tikatotebani indete nusu omotikiane ankunyara ayegore pogisi ekiagaro konyara ngokorete ngagi nkoro itiganje chemosibi nayo mosibi nonda mosibi kurwa kobora bangina nanda bakora gochibaga kambari bakora mono omongi no moise kori angeteriri achete kumopima kanyora taikuirira tiri yamo manyete buno oborogi bugo bokora okungori arendagere yaeti ngori ori nantige sorengereti bono no orakoru ochinonye kwa kubekeri yane monu omogaro yokoregagi ana bagireti ana bainyuriga onyo moise kora ndirubu otari morogi naye no morogi ore aye muabire motigi aye roga bakoire ngori egekogero rirogo omonto aguchaka kawo omwana onye gotegete komanya rirogo riguchaka omonto omwana 47 verse 12 Isaiah ere riore bono ngani onde soma bono omonto konagoe eginendo kiawo soma to baisa 20 verse 21 era reyo wai oiseko baneri bera soko nyoro mwando bwango oiseko baneri bera soko nyoro mwando bwango koruo mochakano mwari oya toligo sesenigwa kobori are na getukinga yare getuki ojamana getuki onengu achie tata orande emangara gendogi neri konye komorende taerueka karuri bagonye nyagitari bera ono nyemba tatu bera ono nyemba ne iriyo yo mararire oyo ndo no amurendete tata ngabona nje tata ndete murende bakengari ngeri ndo goikande gatikabere agotebi nganga ngigendo kerikiane ke karasi gitinguire nganaye kwandendire mwando tuliko genda igo abande baroma nyagatenga nje tata ndebeti eriyo tata takwaneti tata naye kwane gento mugaso igoro ekera abantu bakorete ngaki takonya oche gotigeze gibuonga atebete igwa 49 verse 1 and 2 Genesis batata bali batari gukwana mugaso akirete yani oga ngatara manyanga bwango mono na beta iyo oga mbona gukina ele aragabo Clinton Zomo eliyo yako bakarangeria abamurabaye abakarangeria abamuraba ino batebya mangana akabatebya mbatebya mangana ara abanyore asa matuka ago chigocha incho motegerere aberi kirego
Incho montegerere. Incho montegerere. Inua abana ba Yakobo. Inua abana ba Yakobo. Montegerere inche Israeli. Montegerere inche Israeli iso. Igoko mugaka sangiri abana bao bakwanire amaiso kare. Na mugungu oraoro yokabere. Yogatatu yokane. Moroche sidegendere to mutanda gungu. Mugungu barona Nyasaye ka gokonyiro nyagwaje to kabari bagari ya fasiti esta. To kobangu mugaso igoro. Endo mogaka gakunya gotwekamo. Nonya naye ko kwebuka no bangire. Bana no ko ngina bantu ngoma yetege tukitwarura renere. Iya tebete ngomwana no mwana no koewa. Ani getukine buku inga bantu bakoigwera. Anya koro kabere. Omwando bwobotangi bwokoiburu kwobotangi igoro aso omwana bwomokungu oli otanchiri ekiagera nere chinguru kyomogako yo bagakamora motarari emiando kali omwando mogaso 21 verse 15 to 17 Deuteronomy ekire kyabakungu babere n'abasaja bale wata bakungu babere aganye togo kwa esegia benga tata nete bintu buya oro koti injection yebekwe no ino molisi we kanisa no ino materi we kanisa no igo sengaki ngatabege timanga na yebuya kama ngana buya ekiagara dauti gakorangera Sulemani yo matebinga inchua ekiagara na rere iranga kogenda sabantu bande bakogenda bono bwata yakobwatia First Kings chapter 2 verse 1 to 4 ele liwano kwanyora ubere na kwanya soma lene ninyare 21:15 to 17 Ninyare kobanga omonto nabwata abakungu babere. Era ni ganje toyomo na bwange torionde. Yabona. Abakungu abo bonsi babere. Baibore iro musacho yo abana. Yabona. Korende omwana omoisi omotangi nigo aroibwo mokungu oria angete. Oriangete. Ekero rituko ryokoba riero omwando riraike omonto oria takoba neribaga wanchereria omomuroye bw'omokungu oria anchete. Okounga nga Susana omaete ondindire Susana tigakorende kwanza nakikwamorenterete kora gwachete gopimelimeria okaranga takonyara gokorenda okareta Susana bono Susana tigakorende lakini omwando oro bibirite rigotebanga ase kwari endugo chinga nokogenda gocha sobo na komoa omwando gwokoiborwa kwobotangiri bagari okomoa oria oro omotangi bori oiboretwe n'omukungu aiboretwe n'omukungu atancheti ngajiyaba goikamo omomuroye omotangi chinibo arakabere agakiabaga gatianda ababori ririkare ririobore mobwarenge ekero obore mobogwa twa abamura bare gosemba tatu omomuro manene nkore ngani arengo bore mana abamura bande inki atare ngane ekiagerere no manene akore tebe bora batebi ngo mwana bw'omukungu okabere ngane ero koiro omwandu esegi yamanya gotachanse buo neri no monto bwa serikali oritayete togakoresera buya ngoritayire bono nesegi ero gotinde kunkoyo bono banga kere mugaso ekiagere buku neye gotokurera na gototangana na gotorongeia arianda kese tuachire kombo ya torento mostari erinde elio tuamanyire ng'ibintu byenseye no bikorera matera aja kanyoraiga no twara masikani otware nibo kende ngikobora lakini toewa chinguru chio kwego gine bintu ebyo Sulemani atanga ina mangana bosa Ecclesiastes 6 verse 1 and 2 igonge bintu byenseye no byegupi na kiako garoko bateri bande bagotebanga mbosa siro onya yeso takoretinga ki wana Nyasaye tikatokonya gatukurwa anda kese chire anda kese na mochire toira na so para ekiagera yese keragocha iyagocha kuya batoriwe tarigocha gotori banto yese keragocha tarigocha kuyi banto basabere tumasa wa matambe bate yariganetie iyagocha kuya banto bamanyetenga obo mabwense yambosa be yariganiri bagote bango monene tigatore toro
gutulika ikiagera nere tuakaganyire asirieta ria Yesu. Family Biblia goteba omonene natinyikira ririga kurwasa maisabo amakweli takobo nonya no kweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.